Ile sof pa ia o le tua te ma le alo ma le ngang pa ia o le ona le malosi malava o le lofa e fa vavau ona le pule au le langi e le tua na o ia e fio i me o malava ma o le pulenga e fa ngaina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa i te tonu tua oin fa sino ina mai tu la fono le tua o se tofi pa ia tu fa solo tato talo. Whanau na watu lau Palemene lo mātou tua. O ie a mātou o iai o lo ia te oe upu le ola. Mātou to talo le li ie a fio maia lo nganga pa ia. Na sei te tō i loto ma wha moe moe o taitai o lo tino. Na ia tangia le lato tō wha ma le whautanga mamoli. Ia lo fina ngalo pa ia ma lau fio na te tofi mātou te taita ia le tunu ule li ie. Ia tangia i fo i lo lofa ma lo fa maoni. Ia mātou upu mwhamtalanga ma mea uma mātou te whaia le tua lo mātou te mai. O mātou te taro le li ie. Fe soa ni mai ma wha lai au mai. Wha loto tele mai. Ma mai le nganga o lau fio e taita ia i le tunu i lo fa maoni le li ie. Wha manuia lau Palemene atoa o taitai. O manuia foi le fia o mātou poto ma whei loa e nei aso. O e si la fia le wha moe moe. A walawa se rumana i manuia o loa tunu ma le mātou o nanga le atua. Wha manuia le tāpo inga a si o mātou tunu atoa mai lava i maunta tele. Se o lava i se o pito i titi. Wha manuia foi tāpo inga lau o foi ngarunga to tofi. O e wa vea ma o mātou mausu i vaia. I lo mātou wāwhenga ei malawa fio. Ia iai lo wanga le lei malau wha manuia le lātou ngā ruenga. Wha mangalo lau Palemene. Mātou te le ato toa iau ruma le ie. Wha mangalo mai mātou ma o atiri mai pēr mātou. Ia mātou loa pēr lawa fio. E ala i lo mātou wala wina le atua lo mātou te mai. O lo mātou te talo lea. Ala lawa e sukariso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amene. After O te whaasisila atu a amtane nei tau manga al whono au whaitu la whono. O te whaatalo whaatu nei tau whou pa ia o le Palemene. Te whiolau whionga le tamaitai Palemia, whiolau whionga le sui Palemia. A whia fwoi e tō whionga i minsta o le kapeneta. Tei nane o tō whionga i minsta langolango. Lea talang ngā toa, le whiolau whionga le te tai o le tuangai. Lau whionga le sui te tai, ma sui ma malu uma o le Palemene. Vi ia le atua i lona alofa, ua ma whai o no tātou toefi sila whai luma o nuu ai leo puapua ngā. Ma aloro soi fua mnuia, ma le langi ma maa. E whaatalofa atu i whaurunga o mtanga ruenga, whaalapu tonga tuma oti o le tātou malo le usu le nei tai au. E mōre sila fia le Palemene ma le tātou maota, wa no foia nei no whanga mo tangata lau tele. E sui au wai o por kalame wha Palemene mo a onga tūranga lua o, lua wha. O por kalame wha wau nei o Palemene. O lo o tai mua aile official whailau tusi, mo le whailo ina atu o nafa mamata whaioi au tū o Palemene. O na sui fono ma komiti wha Palemene. O le por kalame u whatūlanga mo le so. Ua whapitoa lea mo walo ma whanau, ua whiwhiria mai a onga tūranga lua, e tūlata mai le taulanga. O se taimi o le tātou malolonga,
O le a mau ai fo ia noa e wheloa ia tuai na i alo mwhanau. I lau whionga te mai tai Palemene, i a whapea fo i lau whionga i le teitai le tuangai. E whai ero leo masui o le Palemene. E whatu lima wha wheloa ia tuai i sunga i whai aonga. Ai meise o alo mwhanau o lau mua se ese o tato mafuta i le nei tai ao. O le tatalo. Ia whamanuia le atua, ia te utou whanau, a whenga iei ma o onga. E iei fo ilo nanga le lei, i la o tau polkalame u whatu langa mo le nei aso, ma lo whawhitai. Tuina atu pepa. Mo mua, pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau fas fultolu, tali le malo i le pepa numero 1 se fulu, li poti il komiti o le vaenga atina ese li pepa numero se fulu ma le wha. Li poti fale tau sanga le wha putonga o maa Samoa. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fultasi, lua filus fululua. Lua, pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau fas fulfa. Li poti fale tau sanga le wha putonga o tau i mo wha lave wha fosei. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fultasi, lua filus fululua. Tolu. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau fas fululima. Li poti fale tau sanga le whaaputunga tupe o whaamanianga mo tangata anu umatutu o Samoa. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Ma le wha, pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau fas fuluono. Li poti fale tau sanga le pulengo fela ua inga le lau ele. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Alo fio. Tuina atu o li poti a komiti wha Palemene. Mua, pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau tolu fulfa. Li poti le komiti le vaenga tau le tamau ainga i le pepa numero fas fultas. Li poti fale tau sanga le mtanga rongo tiute ma tupe maua. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fultasi, lua filus fululua. Lua. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau tolu lima. Li poti le komiti o le vaenga tau le tamau ainga i le pepa numero 1 fuluiva. Li poti fale tau sanga le whaatongo este tausi Samoa. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fulu, lua filus fultasi. Tolu. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau tolu ono. Li poti le komiti o le vaenga tau le tamau ainga i le pepa numero 2 fulfa. Li poti fale tau sanga le pulengo tine i muu ma whaal vlave tu whaafosei. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Wha, pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau tolu fitu. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafe aloai. I le pepa numero 1 fulfitu. Li poti fale tau sanga le Universite au Samoa. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Lima. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero se lau tolu valu. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafe aloai i le pepa numero valus fultas. Li poti fale tau sanga le tanga ringo tina mata maitai, a tina o nuu mafio anga manga fsotai. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Ono. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero se lau tolu iva. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafe aloai i le saro lua o lua whapatasi. Tula fono teu teunga le tula fono tau i mo whanavelave whafosei. O le whasisilanga o le amata whamaluina. Fitu. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero se lau fasfulu. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafe aloai i le pepa numero valus fululua. Li poti fale tau sanga le tanga luenga wa onga, ta longa manganu umo le tau sanga fale tupe. Lua filus fululua, lua filus fultolu. Valu. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfano, mara se lau fatasi. Li poti le komiti o le vaenga tau le vafe aloai i le pepa numero 1 fulvalu. Li poti fale tau sanga le whaaputonga whaavae tau whatunga o Samoa. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Iva. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero se lau whaalua. Li poti le komiti o le vaenga tau le tamau ainga i le pepa numero se lau ma le tolu. Li poti fale tau sanga le whaaputonga susuenga whaasai nisi Samoa. Mo le tau sanga fale tupe lua filus fululua, lua filus fultolu. Se fulu. Pepa le Palemene lua filus fultolu, lua filus fulfa, numero se lau whaafitu.
Li pote le komiti o tupe maua ma tupe tongi le pepa numero fasfultolu. Li pote fal tau sanga le tanga luengo tupe mo le tau sanga fal tupe lua filu tas. Se fulu mal tas. Pepa le Palemene lua filu tolu, lua filu fa numero se lau fa valu. Li pote le komiti o tupe maua ma tupe tongi le pepa numero fitu se fulu. Li pote fal tau sanga le fa putunga tupe mo le lumana emanuia o tangata Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filu tas. Se fulu ma le lua. Pepa le Palemene lua filu tolu, lua filu fa numero se lau fa iwa. Li pote le komiti o tupe maua ma tupe tongi le pepa numero fitu se fulu lua. Li pote fal tau sanga le pulenga o tupe fa vau malo Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filu tolu. Se fulu ma le tolu. Pepa le Palemene lua filu tolu, lua filu fa numero se lau lima se fulu. Li pote le komiti o tupe maua ma tupe tongi e le pepa numero se lau ma le fa. Li pote fal tau sanga le Palemene o Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filu tolu. Ma le se fulu ma le fa. Pepa le Palemene lua filu tolu, lua filu fa numero se lau lima tas. Li pote le komiti o tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero se lau se fulu fa. Li pote fal tau sanga le fal tupe o atina e o Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filu tolu. Fa lalo lo fio. Ngā wenga o le asu tau malo, whai tau ngā tūlafon tau whaofi. Tūlafon tau whaofi o teu teunga, o le tūlafon o whai ngā pālota lua o lu wha, whai tau ngā wha lua. Pe lafulafo inga wha awau, aso fono lona lua. E tolpo tau manga fono wao le asu fono nafi wa mai an sao noa sui mamalu, mo whala taim sa matau. Ia, o le apanol nei mo stasio sui malu, fi sao noa tato tūlafon tau whaofi. No whianga whangatalai. Ia, lewa, mai tau atu lewa tūlai maile, e ngom tua, se ngale, ia, whale ata no matolo. Whaftai lau whianga le whangatalai. Lewa lumo le tua le vi inga le whanetanga tato talo peona saunia lau whianga le tai au. Mai au te talitonu o iei whaatasi le ia ma le mawalunga nei Palemene i lumo le tua i le tātou tālsanga o esitia. Au te ofalo fatu ma whaatalo fatu lau whianga whangatalai nei tai au. Whianga le sui whangatalai. E whapefo i le whio lau whianga i le mai tai Palemia. Whianga le sui Palemia whapefo i Minstall Kapeneta. Whianga i Minstall Langolango. Ia, le whio lau whianga i le taitai o le tuangai, whapefo i le whianga le sui taitai. Sui mamalu umo le Palemene le nei tai au. Ia, whapelo i atfo i le mawalunga, whaulunga o le tanga luenga le tātou malo. Tātou whaatasi nei tai au. Ia, meise i alo ma whanau. O le tātou atunu. I le polokalame ua whaata oto e le official fono au whaitu la fono le whailo tusi. Ia wafo e le lumanai o alo ma whanau i ia o onga. Ia meise o le lumanai manuia ia wa whaio tātou malo. Ia o te whatuloa tfoi le pa ia o whale malo. Wa le fio lau fionga i le au mamalu an malo e whapefoi sui il fono sui tofia. Ia, lau fionga i le whamsinsili, whapefo i le presidente o whamsinonga whanua mswafa. Official whamsinonga. Ia, e whapefo i tanga luenga umal tātou malo. Whala poptonga tu maoti ma au whai pisnisi o loo tau tuaina o tātou o tinu i so se tafa. Ia malo sa i fua manuia nei tai au. Ia e alta po inga alpo ia inga ma lato tama. Tama foi mo lato wa inga wale o songa ia tu mua mapule. I tu au wa oe whaleaka ma lau whale ngako iaka. Malu mawalunga wa a inga le tai male wa fonti. Ia pa ia el tapo inga whainga maloa tuila manua. Fio le kovana va pe foi kovansili. Du tena kovana ma le whainga maloa tuila manua. Ia pa ia le wale fio sua ma le vai whanua.
fo mai tulangi o sa ole ma sa le au mua ma le lau niun sa lua. E fa pe foi le fatui ma le au wa to tol pa ia le manu o tele. Ia ole atoanga na o tatu atunu e mata mai tai sama o le tui manu o se ia pa ia fili ma putul na tawilo ia malo na fanua. Ia tulou na ia le tai au mata ngofia le alofo le tua. Ia ele mfangalo nai le pa ia ia au na le tua. Whawhengainga taulangi o loo whawhale tūruia ma whawhale le malu. I nuu mawhioanga e meise e kale sia kerisiano o le tātou atu nuu. I o loo tāpua ia whaiwa o le tātou Palemene. E a whanga solo taurumanga o le tātou Fonotaga le nei tai hao. Au tulai atu ma le whalo le tele lau whionga le whongtalai. E fia whaalia se manatu o le tumalo whaleata no me le wha. E tu sai o le tulafono. Ua ta oto nei I le Palemene. Ia mai le whaafonga mai le oil sui leo vai maunga. Le whata whaile launga whaleata. Whaalongo le leo kalinga le tala whaleata I lana launga I tulafono lea. A lau kula I mai la son nafi mai e sauno mai wau keke e kulafonga. O nga whenga o keke e kulafonga. O le bawaka nge whaalia ilo finangalo. O le pre-sitting a ka koulenga whai. O le awala na e whata oto mai e mtanga duenga. Ma le Minster. Ina ia au mai io kako manatu. E fau wailo sa awala ta hao nei kongo Palemene. Ale la whaalongo le leila au kalinga kala whalaka lela whea kukula kongo lea. Ia, ma lie lau whionga langa lewa ta ua le sui mamaru. Ia, e fo le awa tele. Pa pena lava o tātou nono whai. Le anga lewa tulai mai le. Ia, se tulai mai. O fo stasi whutua maota. Nei vai taimi o le whaanga furu, vai taimi o le tali o whaosonga. I o vai monga I le tei. Ia e o na le whaalongo longo I a alom whanau e o mai le vai monga. I o saunoanga fo e whaleata. Te le ata ime e tautala ai le vai monga whaleata vai monga o le uso. Ia e misfo ele nei pule ele vai monga. Ia al saunoanga le ngoa matua. Whawhetai o naua tau le mea na mana o ai. Nau e lala mai ina. I lo ta mau ainga na e o mai tono Palemene. Fia maua sau ta vale, fia maua ta mau ainga. Nau e lala mai ina. Wa sui foi whalongo le vai monga ia te oe pena whatu e te tusa le vai monga ma whaleata o le uso. Ia le nā we talo fai I. Nau tau lau whamoe moe. Lau whionga e mna oe ave ese sau noanga ia whalongo le iu talinga. Ele ava ma le mi ngau I tonu Palemene pe o mea na e talo atuaile nei sui e ava tele ma o tale nei au tamal foi I o se tangata e upo le atunu ai whamole mole ave ese e sau noanga le longo mahali ai mese le whanongo longo le lumana I o le vai monga numera tas e a ngai mai te tonu o lo ia wha mau monga ia na o tau le mea na mana o ai na o e ina I o la le simea Lala le si mea nai te langa lewa sui lau tala noa ua o mai I. Ai a mai wha mau maunga le nai ai. Te. Lala le meo toi sui ai. Lala meo toi sui ai. Le whanongo longo le tumalo. O le pre-sitting na tātou. Le lau sui lau sau noa. Lala le whanongo longo sui ai. Le maotal nei o Palemene. E whaalia e sau finangalo. I le tulafono. Malie lau finangalo. O le pre-sitting. Ia. Ia malia mai le sui o whaleata numero 4. Ia ele ia o to tai mātutu e whalangolango e no fōma le Palemene. E whare manatu ia. A vea foi tātou mwhataita inga le o le a whio. Ia alo mwhanau le tunu e mol mawina ia le tātou maota. Me lea ia. Uere manatu ia mau pe tātou le whiawata ia tātou saunoanga ma tulenga. Ia walawa le tok mahali o le tātou ngaruenga ma le tātou maota. Me lea o whautuanga fo lea wa watu na foa, ia tautuana. Ia me lea ia o lea wa whatonu whailo tusi e tu ese ni saunoanga fo wa. Ia na fo I saunoanga o saunoai le ngamatua. Ia o lea wa whatonu whailo tusi e vese. Ia ma tu le mai lau whionga le ngamatua. Ia tautuanga ma oelanga le kireska ko kain. Haftai lau whionga le whongtalai. Ia o malia fo e avese ia whamtalanga lea no tai au nei
e le mawhaina alu loa le maka upu lea e le eise tala au nei whaia le maka upu lea e te lea teimia sa uno ele sui le vai maunga whaleata ma le maunga le maka upu lea na nginganga e pe o le whanoanoanga tele na o nei il tae au lea la whato a whaalia ele se manatu o whaleata ele tu la whono pe o le nganga moni na o maka upu au kako pre-sitting ele oni mea na e whau wai se manatu ma se whinangalo sui e sawe au mai whono nei o me foi na uta utala i el tato pre-sitting o mata apu e fia malamalama hai a le o makua malamalama il tulafona le la el tae one ia me o kalanga e sula ia lau fianga al Fonotaga Ava tele, fa uma maile, fa ingoa, ele me tua, sula manaia, ele me tua. Ai ole langona lau fianga al Fonotaga tato tulafona o pre-sitting walo ia pe ole mena e tau walo ia le pre-sitting o tato tu la fona tu mau pe le nganga nai ele fa pe ese me fali o pre-sitting ese me mai nei ia pe le nganga nai so soania tu ai le finangalo au mau le lot fa mangalo le vai taimi le fanga fulu o le vai taimi o talia o poponga o le atua langa o te fona lo e kalisia ai fa fetai o vai na nafi le au le leo le ta vale le uso ia fia mo taimi fia ti ai su e vai monga ia le apiu singa na me to tino le malo e vatu i wa manuel fono la fianga Fonotaga e se sila la lo fianga al Fonotaga ko ngalo mo va pene ole aru lo maulo temi ma matua e wo te amana ia fua ia opole ya o la utalia le fautuanga lo fianga Fonotaga le ia mo le pola mo ku kua mai mau fu kai me sai tu e sala i maka upuia au tele sau nei ona le tuna o sau ngei o lo finangalo lo tu malo mal me tau o sau ia sa man mala manga mal bisa so o ko maka upuia ya ya lau fianga al Fonotaga lau fianga al minsta e o tu la fono ya malo faftai mo le tu la fono mai matua lango ina le tu malo ne fa la tafal tu la fono tato tu malo a o tau whafonga mai o le taimia e pasi a il tulafono ia tato talia ina il tulafono awangi whakakali e waku le ofisa pe o a tato e le stala ma whafou o sa fo il finangalo il tulafono a sila fo ia iata ia o ka kounge ia o le aka wa o le ia o kolus fuka o sang o lo makua kala voua a keminge ia o kaule iloa e le ofisa whaipaloka po a umo ile pelea le la walanga tau el swing al tu la fono paul me ia tatu talia paula o fau kwanga la fianga el minsta al officiale komsino fenga palota ia lava le otu itua la fenga luenga tatu malo ina ia una ile le o maio o itu malo e to e tapu e la to wata mfai ia fingerprints au te fautuaina foi le wana mfai an tau note mai ia o information uma lo suafa ia malo wasfana tu langa umana a ole temi le e to e o mai e to e puelo wata mfai o fingerprints ia pe nga luenga le ele tele sanga luenga mato fai pule pe ona sa no foi inisi o suia fai pule pe ola tinga ina tātou nei whai pule o e la o mai tangata o nei e tau le mwhai o tātou tangata na o mai e le stala e o fo il palota ia o kako malmalama uma ia i tū langa fo o tātou tangata palota a le aluaku al whai pule fo e au mai o e te le stala ma e sau e te palota ia pei o le tū langa na iei au lau fautuanga na lau fianga le limista le official commissioner fenga palota ia lava le taimi o le te manatu e le ua silingia foi au sa no mai commissioner fenga palota se fulu valu masina ia o topal tau sangale o te tau ona mautu le leile le tūlana o lola paloka i le alo atu mo fenga palota tele le tunu le lua fe lua sfunu leono e o te manatu foi ua tal fenga ile ale wala le manatu o le neitu malo e mawhai e ona ato toa ia le toe resta la ino tato o palota o leo whenga luenga lava ia te tele le anga ia tuitua i tu malo
ina ia mawhai o na whai ngā luenga lea, whaingo whia, e sanga sawa tangata ia, po e nata, whaingo fingerprints, ia alawa ia umao na information, le tau whanto i ni si suenga te tele le ofisa ma le komsina o whainga palota, i le ngā luenga tele le, o i nā la e mwhai e o na whatau nuina le whamoe moe le o le tātou mālo, ia a mese le tātou tūlafono. Ia mau te mauti noa lava po a fo i na inga o manatu ma fina ngalo le Palemene le tau. E mauti noa e pasi le tūlafono. Wa tūlafono ia o whatu ina ato le tātou mālo. Ia, e te tau ana, e le peo kulafongo ia nga whai e kakou. A whai aku kulafongo ma le lafo le mālo. A e ole si vanga ke e fonga yo. O mai fonga wa fungfa le tūlafono wa le pasia. Ia lau fionga le fongtalai. Ia le sao na neitu malo. Manu ia tele le. Nalo. Palemene nei tai au whaftai. Alo, whaftai. Ia, malo mo saunoanga. Leo a whakonga le mautei. Ia ngalo le tu malo. Ia, e whautuina foi au tō fionga ia. Tau tuane tātou saunoanga. Ia ma tātou upu tōno mauta. Ia e whapena na tātou mataitu o alawa le mamalu. Ia ma le tau le leia tātou mauta. Me lea te nasa la ngona. Tulai mai lau fionga tumatai Palemene. Au fionga le fungitalai ia sa whapese i mai alelei ia le saunoanga le sui o whaleata. Le efto ama vai atu. Au tulai atu e tausanga ina lau fionga i lina fōa. Ia pe se taimi tala whengai. Pe a mai se whaaringa lina fōa. E tusa ma tātou pre-sitting. O le atonu lona tūranga. O le alif so ta inga o le nā. Ia ma tawarumanga o le tātou fono. Ona o leo te vai atu o le whelafo ai e tātou sui. Ai pe mana ia. Whata oto mai e lau fionga i teimi tāra whengai. Ia on tātou sāwa vari umai alea. Whaftai. Malo, whaftai. Whaftai lau fionga tumatai Palemene. O whamanatu mai le tūlea e tāua tele. Mo le silafia fo le paia o le tātou mauta. Ia silafia le lei tō fionga i sui mamalu le mauta. O tātou pre-sittings walo ia. O tauru manga o le tātou Palemene. E tāua tele i o tō whirangalo whaalia. I teimi e whaia tātou pre-sittings. Ia o le fo walo i tōno tātou tūlafon tū mau. Ia e le sui mamalu lava. Ia lona ia whirangalo. E le whaamala maina ati. O lona whirangalo. A le tūlanga o le alo ia. Ia o le silafia le pei o le mauta. Mo tō whionga sui mamalu le Palemene. O le tūlanga le nā ua alo ia fo ia tātou pre-sitting. O se vaenga o tātou taurumanga o tātou Palemene. Mo silafia. Ia. Ia ua. Ia lo atu sui mo a ese fa mo. O le mau le nei mai ai me mamalu. Te lopo le ale winga le. Ia pe le nganga la talo tre vai mo a pe ese mai pa mo. Le vai mai tau atu le laitu. Ele ia se o la unga. Ala fo o tu o mo boala unga pe fa pena se na ngona. Ese le fum fa mo pa le lo. O le mau atu ru filangalo. Masalo fo tau mau mai le winga o famtalanga no fo. Ia le ala na le fo va fa tuanga. Ia al tulanga na ia ua tau na vese le opule o le ala le fa unga ina le sui ia ese fo le fa fonga al maota ma le tunu me le ia le ua fa tonu e vese le opule se tu le totu la mai lo fianga fonte o taria e to e vese o le fa pulanga o le opule o le matua le talia ina lava ia means wa laps le lafu le winga na ia o le taliaina ua e whako el malo le lafo ai ko e tifite el malo le lafo pe le winga ngā upu ai wale leila whianga o whaftai ave se ia na upu mon whalon tele o tūranga ai o tātou mauta e whapena tātou te langona fo ia le tāu upu tātou te saunoa iai ia ma upu fo i tau na tu ese wale o malo le Palemene me le malo whaftai ngar whaalia ia se turai mai le malia le sui o foi le fanga fa se la le ngale o tu lai mai sui
si umu ia na tu atu le lau fiong. Tu lai mai si umu? Aftai lo fiong al talai. Ma lo fo ile on sai le tau fa foi ina tatu Fonotaga. Ia o te whatalo whatu le paia maulunga le. Mahota ni tae au. Whiolo whionga le whonga petalai. Te whiolo whionga le tamaitai Palemene. Whiolo whionga le sui Palemene. Ai ale mamalu i le kapeneta. Ia whiofoia whionga i Minstala Lago. Ia whiolo whionga le taitai i le. I tū e ngai le malo. Mas whiolo whionga le sui taitai. Ia ma sui mamalu umo le Palemene. O te whatalo whatfoi le tapo inga Samoa le ngata i Samoa nei ia so se wahenga ke lope lo apena na mo mai nei fa longa. Ia i le fia e lo fionga le. Le ha malu le malo ma lau masiafo. Le sui le fono sui tofia ma lau faltua. Fionga le famsina sili ma le mamalu ia li tamaitai o le famsinoa. Te whatalo whatfoi le tapo inga whai pēr a le ai whangalenga le tuolo la tau taloina pēr se manuia si o tātou turu. Ia whatalo whatu lau whionga le whailau tusi ia sui whailau tusi ma le mamalu o le o whangalenga a le fono a wao whai tu la fono. E te nane foi le ta poinga i whaururunga mtanga luenga whalaputonga uma al malo whaion tātou a wai whatasi mai le nita au. Ia, sa wanoa fōi nei o te whia pai atuai se o tu malo, pai a sa Samoa mai ngai lua. O talenga tu ma le tu a inga sa tu u. Le whale lua tu la whale whonga wala taua. Tai le uo malu i whale tolu, ia e ale, tapo inga, a inga salvi o lo whapenana, whale le malu tono tatu tu malo. E wa lava le tau suino le ipuleola, ia wa se monia o le tatu tu malo. Ia, malo le tapo ai malo talo, ia tapo i mea se i tau whaiat se sao ili. Tu la fono e pena o pēr nel mota nei. A talo what foi i lim ta maitai whai aonga ma pule o aonga, ma se whai lim ta maitai o aonga i se o tātou. Ma futa ma a wai mai nita au le Fonotaga al Palemene. Ia o te pi ama foi le tātou whapolo ma le whasangi na e. Si tia nita au lo fiong fofutalai. Sa lea se manatu e whaise launga, netu la fono. Na ua o te tonu o manino. Malama me o mai. No mai ai ona tātou whelai i kako proceedings ian ka ua. Bai peitai ona sa tāua se tasi sui lo lau le tāua le ngoa. E whapea mai o au le sui sa au te ina tu la whono. Ia, lea sa no fui le whionga te mai te Palemene le whata o te mai o nei mea o proceedings. Ole, o te teltonu ole, toi mati ina lea. O se tula fono ale yo mo il Palemene. Ona il Palemene, o la tau ia whaia tula fono. O le tawai, ona whaali ai fina ngalo ma manatu sui umo il Palemene. O le me moni ala, e le tau ona sai tia, pe o tia i tuas fina ngalo.
Ho la manatu na folasia. Le tatu Fonotaga I le tau. Na tui natu o ni fautuanga. O ni timainga. A se tua lalo I malo. Ina ia whaatupu manatu. Aga I lumba. Masalo le o pe malosi lo leo le tai au na manatu ele sui o leo te ena tu la fono. Ai le ai. Leo fioka. Man tua foi le sui au leo a tō fia ni a vea ma. Minista lango. Ile mtanga luenga e o tu la fono le. Pai le mfai na walo ese ai. Ilo lango tu la fono. Ya mes foi le fio le li minista o manga due fatto sili o nga due nei. Nei ngalo le sui malu. O fai fa vai mata yala. So se fai nga malo. Pei foi vai fa fai ta sa tatu yai. Sa tatu awai. E au mai las tu la fono le malo. Ele te lang sei. Tatu te lang o malo yai. E loal tatu tu fatas. E o la gal na pe fam na tuai ni ta au no sa ta wai. Te ya ni te ho fa pe mal su ya o mele o mana oi. O mo so ta vale. E fa malu ruat. E man tu leina o savali ese o tu totas. E na fai le fai nga patu tu fai palot. O to o le tu malo. Se silingia le ina ngalo le tu malo. Ola le tanya ma. Whiunga whamawhtalai, Tu malo. se me fia whamalama I tu la whuntu mau. Ole Briel sui, ole ale winga lo faula be. Nanga le whauto e a whea mai le sui le neisa. Ele o ta ua lo swafa Le wau le whatau iei le launga lea. E peo le nganga whaina le lena avatu ai. Ya. O ta le unga sau noa malele sao e alta mai tai Palemene. O le pre-sitting e aloa ia. A tatu mai tau fo le nei tu la whonga lau whiunga whamawhtalai mat pa ia nei maota. O le whai whanati. O le anganga lale nā le sa whapea e. A watu pea na mātou tu alalo wā. Ia le tu e launga o la ue ona tu la whono. Lai me le musu ea na ia ila na ia minsta o la ue ona tu la whono. Alu e le taimi. A leo la tu la whono e te tauna malama na ia e le tu e launga i maota le nei. O leo mau Nanga le atu lo pia finga. ngai mai nei. Al pre-sitting. Leo tu e sui le tala noe na o whaalongo mai le tu malo le maota. Al pre-sitting. Le si te e le tu la whono le nei. Ya. E tauna watu pea a mai whamau maunga ien whamau mau e tonu. Mariel sui. Le nganga na le watu e langa le pia ngai mai le. Leo mau atu. Ya. Pai foi masisilo mai no fo le tau foi atu tatu ngaruenga. O leo maua. E pea no foi atu le ta ua lava. Ya le sui mamalu sa ranga sui. Ya ai ono le te langona. Langona ina. Ya le ala na leo atu na mai. Ya ele fai na tu ole tu ititia va no ave sui mamalu e minstala ngolango pe ya sui mamalu uma e ono faari o la tu fina ngalo sos tu la funto fa ofi. O le tulanga le poi fa uma ko pre-sitting. O le pre-sitting. Walo ia tato tu la funto mau ono tulanga le fa mamlama tili tu la fono mau ia va no o fa urulunga mtanga luenga fa mamlama tu la fono. Ai le o fa mauina pe o fa maunga i tatu la unga i fa Palemene o le se senga la na walo ia tatu la fontu mau ono ta ua le ena ia mau le no fa lunga mtanga lu ngala to fa mai nai a se fa mau fina ngalo su e le o fa mauina e pe o fa maunga i tu la unga i to no Palemene o le se senga na ia ai malie su malu mai vai mangu tasi ia tu pe le no sa duanga sui o uma foi na sa no tu la fono ala no foi le sui malu sa no ai mole tu la fono lo fianga sui malu masium Lai, ia. Le foi sa no le fianga le sui fai pule. Vai te mine le fanga fulu, ia. Tatu te ono sai pe ma tatu ngalue wa se manuia le tunu. Ia e pe ia ona fai atu. O le ia tau le tam fai atu e ia faali pe tatu manatu. O la ngona tu na tu ia wa foi se manuia nei tu la fono e pe on tatu tanoina ia pe on foi sa auto to tasi no facili lo tu malo po fe me o tanga ia pe tu to tasi pe o telu la la finga malo le wo ia nei la se fin ngalo ni tu malo anga ia la le pati po finga malo le wo tu la mai nei ia haftai bole tu la ngai le va ga ai lo fiong
Yo la ole ta wa ingo. Isui male tu lai mai fala bela be lo lau. Se tu tasi o sui na launga ta wa nafi. E se sui sa la ngai ta tu Fonotaga le se fa punga. O te toi fia foi mai. Le finga palota le lo mane. Dau fionga. Futa le na si le fia au. E sui le sa fa punga le. O la fam talanga. Ile ai ma se isi. E le toi fia foi mai. Le isi finga palota le lo so nei. Ai vale tu lima la tu sila mas tu tangai. Ile nei teu teunga. E no le teu no le fa moi. Ya ole tala na lo fio. Ya o te manatu o le finangalo le sui mamal. O le tau fai e batu se teu teunga. Ile tu la fonu isi au wala ile tar fe ngai. Po se fainga ele ami tonu. Le ia fai se wala o te mana yai. Ina ia o man malo mai le finga palo. E mamala va se manata penalo fionga. O le sa tu atu o fautuanga e batu pomoni. Ma opu tu sao. Ya amu ia sui la atonu ele fia. To foi mai ele finga palo. Te tonu ele o ia tu vale so finga palo. O fionga ele. Pai la taimi. O ta to suia fai pule. E tu inatu o ta. Ya, malie. Sui malu si o sei. Le e fa u la vele polale, fa u la vela o fiong sui malu for la tam tam tam. Eu se me fia a malama de sau noanga de sui mamat. O le sau no mai e le ta ue e le sui sa sau noa na fia lona swaf. Le fa sa fa la we tele lau talan fa ya tuan naf. Ele ia nga ia ele e sui sa fa matalangan fa ya tuan naf. O le tua lalo le na vatu. O le ta ua o le system fo le o fa tu lai mai. Ina ia mi o tonu fa tino le fainga filinga le tunu. Ioi. Ai le faia i se fainga foi le ai ia tatu to sao ma mai fainga palot. Ai pe o le tau ese le mele tau anga i mai ele sau nanga sui man. Dai fionga le fon fitalai. Le o mau atu le nganga ia. Tato ia tu pela no I sui malu na e se foi la to fa winga ina ia le foi mai tau se foi mota mele ia lo fiong sui malu ia fa wa mai lo sa no nga ma le wa fa fo mai fa tuanga mota Ele ai sa tam te langa fa peli ta o lo ele wa o le nga ka so ngo. O le o ke fa o la o le ka o se ngo. Le la ba ko le fam kalanga. Da ko le fo kai lo. O le fa sang sang mai fa punga le. Ya. Pe ya ko fa ya ele o ye tu vale so fa nga malo. Mai le kai mi le kai. Ka ko su ya fa pule. Tu na tu to finalo mo ni ta to manat. O le malo e sila to ya. Ile mea moni mo le mea mi tonu. Fa va ya yan tu la fono. Me mondial nga. Fionga futalai. Au te fia ta ua la. Tu la fono le na avese nei. Avese eta tu fal palo te pia. Ole no fuanga fa pitone. Mai la vai le. Ta siva I va ono I o fata u fale mai le. Maotal ni. Ole vai ga la vale tu la fono. Sa tele ai fina galo fa dio sui al Palemene. Mi sai vai nga fa fai tala no ai tu la fono le ale me tu no mota. Ole manatu. Ole fina galo sui ina ia solo ia ma besea. Fal fa pitoia ia ma sene fai pia ole mau sui. E mai se lava sui mai sala fai e manis foi tu malo I tua I polu nei manu malo mai se vai e fai ina tu ia pia per la tona te tonuga avese ia fal palotai mai lava I tau sanga o mai fai el finonga li ya te mantuala il fia fo ele
si ni ole o le morta ni sama tu tong fai pe ni lam tau pui na ia tau fia tau fi tu fal palota ni la ngai o le matu manatu o te tonu mo mo tu amalaga ia tangata umba ia matai mo e fai na palota malanga sa vai ia lo no io alu a o matu ave mo mal farnau wat wai ma tu tausi ia wat wai ma ia ngata ngasi ma mai ia ole mela le popole oi la ia me to tino ai la tu ni mele la tu o pa es ia a foi ta vale o ni va a fe o ai a ni falta ni malo no foi ia pe ole O te whautua ina le sui mamanu o lo sao noa. Ona e pe atangi e sao noanga se tula fono ua. Mai ona pasia le mauta. Ia e foi fai te tenga. O tātou fo ina le teimi tātou to talano ina e se tula fono ua. Pasia malo i tono mauta. Ia e o tātou tula fono lo talano ina ne. Ia pe o le e isi whautuanga pa pena anu fo. E manatu fo i tātou to tepo i tua. Ia ma tu tele fo inisi tato saunanga ai le nganga ia tato pipiama pe tato tulafono tau fa ofio lo talno nei fengo fiai ai tati ni meu tunai o a meu tunai ia tato patatia tato walo mo langa lu manai ia se so ne tu la fo lo fo mal pa tai lo fionga le te fa lo te lo fionga meu stai fo iso ngalo ia ni tu lala lo fionga ia nai manatu na ai fia fa mo wina le lago lo ngaina le usunga fono o le tula fono tau fa ofi o le teunga o le tula fono fainga palota e pei ona laudi ne Palemene ia lo fionga ai utile ino foi lalo ia mo le tolo fa tai le fionga le minister nga o ai sipupua fa tai tu lewa amata lo nga ngai tong le ai fa tai foi lewa lava no na fio tu ya si lo wala sa nga fa tai tele fa tai foi le walu le wala la ngai siu cross island road fa tai fa malo nga lue habni le tu lo fionga ia fa tai tele lo fionga fa talai mo lo no alo fa tai ia mo tele tapo nga Samoa ta muni foi tapo nga si tu malo mo fono fa tai le lo fionga fo sui mamalu se tasio ia sui sinia ma sui matua mauta aftai foi lo long sa ia fo fa tuanga no fo ia malo lava le so mai foi ngo fi fo tato nga luenga malo fa aftai ia la no le suio le fanga fa se la tu le mai to fianga sui ma fa aftai lo fionga le fo ftalai mo le avanoa manatu ile tala e fai le ni moto tu ya tua e fi sanga lavai tangi ai ili alavai matau tu solo e fatalo fatu ila o fionga ile fonftalai ya fa pele sui fonftalai le fiole fionga le tamai tai Palemene ma le sui Palemene fa pe foi minister al capeneta sui minister li liu nai tu le malu fiola o fionga ile tai o le tu ngai o le sui tai ya fa pe foi ya sui fai pule mal Palemene fa talo fa tu foi ile nei tai au matango fie ile faululunga o mtanga luenga mai se foi o fala putonga tu maoti ye o faululu yai a fionga ile fai lo tusi mal sui fai lo tusi mai se foi la fai ngaluenga le fono au mai tau wina foi nei tai ao le o tato mafuta ma a onga tu la lata ile taulanga ia i
sunga ia li ima ta mai tai fa ya onga ia tu sai o po kala me fata tiale al tatu ofisa e ai le tal tonunga pa ia masa ma malu le tunu o le anu nu fa tino tau sala o al fatu ai nga tau sidale falu pultofia e na no fia tuli le taimi ya velo leo e fai loa fo i le matou tu malo le fangam fale ase la ia tu sai o le nei tu la fono to teu tu la fono fenga palota ai le loa e fatalo fatui e o te mama tina lo fa peona to fiele tu e ngalu e tono si o matu tu malo la to lo fa peona no noni manu o wale manuia o le afionga ya fa pito o mafa si fa mtalanga to ina fa tonu ya no mineta si manu fa pe foi il tua ya taua ya tu sol tapo inga ile ni tayao o te tal tonu e o le nei lava tu la fono e o se tu la fono taua ilona to e te una manatu le langona lava leo lo yai pe ai tu malo uma o le fa tu ngatai tu langa ile fa tinoina o le stala sa yai foi le tal tonunga ole nei tu malo ile tu langa foi le toe yai o nisio ngaluenga toe fa tino peta ya o le nganga mawalunga ina ia mala malama si o tu malo ile tu langa ole wa yai le fata tianga mai foi ole nei foi tu la fono tau fa o tu la fono e te wifi nga palota ua lava matotoe le saunoanga le fionga le minista e ol tu la fono nei ato ai male fono fa pi ole te mai tai Palemene le aso ana nafi o lea ua manino ma ua mala malamai tūlanga umai peo na iai o le anganga lava e fia wha manino ma wha ailoa e pauale o le tūlanga e tau na mala malama iai ngai o tātou i tū malo ia ele wha pito asa u wha matalanga i ro i tū malo le whangam whale ase la o le nei e mo i lava le nei tu la fono o leva na fa tino e tu sai o le faita watu ia ile tu la fono foul nei o obsolete le system o lo winga o le system o le to e fa nga ina o le o to e au nga e paua le o le e tu langa e fa mautu ai pi ai so taufi ile tulanga e peo na ia ile te ungal nei ina ia manino mamala malama ile mfai lava na tatu to e alo pe tatu te manatu e tatu te sava vali pe ile tula fono e peo na ia ile system tuai ole o fo e ia le upo fa peo le taimi male tai ile fa tali stangata le nei vai tau ole vai taimi ole la ai luma tato sava vali luma wani suinga le lei ile tu mau ai pea le soifua ma le ola ini mea tuai a tato fuo fo ile tele o tunu ia ole lava o fa nga solo lava ina ia o tutusa le tulanga wa iai le tula fono ia mal nei foi vai tau o soifua ma olai e iai foi le taltonunga e pe ona iai ni atu ngalunga o nisi ile tulanga le ole verification ole fa manianga o lava foi le saunoanga le komsina o fainga palota ile aso tato visiting
E lea iai se popole I lo sui. Ina ua whaamalama mai wa uma o na uia ma tala noina I le lātou ofisa, tūlanga uma, e ele whaatinoina o le waenga lea. Lona winga o le tāwhaioi lava lea al komsina o whainga pālota. Ia malo lātou walo whaiwa fo I o lātou ma tāwhaioi. Ia tūlanga I le whangasolonga atoa le restala, pe ona I ele vaenga sul tolu, ma le whaataua le vaenga lua su mal tolu. Ia au fo I lo sui, ai mai se o mātou I tū malo I le tūlanga I pe ona iai le suinga o iai. O tātou la ai duma mo le whaatinoina o fuafuanga uma. Ia e mātango fie. Tai uma ai le e masani au na su e lau tusi o le tusi whaita waso. E tāpasa ai le aso ma le aso. O le aso al nafi o le theme o le autu o le ngā lue whaatasi. Ia o le nganga fo le nasa iai na ia tātou ngā lue whaatasi e pongi le whaamoe o iai. Pe tae ni tae au. Ia o wawa i atu le I le autu o le nei aso. Wali ia e te. Ia e ese le. O te le tau selu I whaatinoina fo I o nei. Tus whaitau waso. E ese le tal whea ngai so se aso. Ma so se taimi me tupu. Ia ona iei leo le manatu mau o lunga. E le mawhai o na awe sea le a ao la vea I o le atua. Lunga o le Palemene a Samoa. Mai ta I o lo whaatino ina ngā luenga. A wā se le lei au I luma. Ia nā o le whao atu o le neife au. Ia I le komisina o whainga pālota ai mese fo I le minsta. Ia e le o se whaatonunga. Ai o nā o sina tu o lalo. Ia lawa le whaalau I loa. A lawa le whaalau I loa I o tātou tangata. O na malama le leilea. O le alawa le malosi anga o iai, so o se TV o lo iai nei. Ia ma so o se whaasalaunga o newspaper me whapena. Paua leo le tu o lalo. Ia lawa le whaailoa o na o tātou tangata. Ia e whaatūtū ngata. Ai a malama le leil tūlanga I pe o na iai, nei vai tau, na ia maua le sila fie o tātou tangata uma. O le angangal nā le nei sui, ma le nei tū malo. Ina ia au alawa nei wha le tonu, au foi nei tua ia, o le maua le wha salaunga. Ia e pe o le anganga lea, ia e o le wha sauina fo le taimi, ai o le teltonunga, ia o le anganga fo I le nei sui, ma le nei tū malo, le whangam whalease la. Lango ina le nei tū la fono. Ia awale anga I luma. Ma le whaalo lawa whaaftaitele lau whionga I le whawhatalai, whamanuia fo I le Palemene, ia maise o fuafuanga umai peo nei ai. Manuia le fono. Halo, whaftai, tau noa lau whionga sui malu mai whangam whalea se la, ia malo whaftai mo lusao, ia mese fwe o tualalo, ia ua lawa le tapu e nā tiri o nei tu la whunu tau whaofi, me se veo lo tiu te whao au soswani, ia malo, paftai mo le soswani mai, I tātou tuswhita waso, ia whamanatu mai fo tātou Palemene, ia malo paftai, ia o ien manatu la fuatu lei tu, o lewa vai atu le fo mai sa sui mamalu mai ano manu matasi, ia le avanoa leo, lo fionga sui mamalu. Kai leu whionga le whongwhitalai mo le avanoa. Mo le tu malo se ai foi sina mo tunga afa wale tu la Fonotaga o pendei le lau le tatu fono. Ua e topule tatu olo puni matang so tātou no ngā manu mo le whaautunga tangi.
I le atua silisili ese, le langi ma le lalolangi le tae au sola. Ia wha malo whai al whaiva i lau sunga i le au so soani bo lau fionga voi le fonga fitalai. Le voi tae au le ua suruia malama. Ua whataa fo i le manu whanua. Ia e tala lau mea le manu le vau. Ua whataa lise fo i manu le babeao. A upu fo i whai ele o le mātou tūmalo. Ia e whisilia maunga loa ma maunga o Samoa ia whao po wau. Samoa i lau maleifua mai le nei tai au. Wa lau sau sema ma lau war whaiva. Ia awalitia e le nganga o le atua wha moe moenga, o le yaso. O le pau o le toa au mufua malui. I le malae ma le maota i ke whau. E anga o lele ua tau au fia ma ua poto le Palemene o Samoa. Au le malae fo i e fusi ai le whau o malo. Au wā le sa ilinga malo lai tapu ai mai Samoa. Pa ia la o tātou watunu, ia o le malo, ia le atalolo. Le foi ua mae o na, o iai saunoanga o le nei tai au. Ia, atalo fatu foi pa ia o le atua i, au whainga luenga tutofi e le atua i. Fatu whaitaulanga e fia. Malo le talo, whaftai mo lau tau tapu inga. Manui ai whaiva. O le whatulai mai o le tula fono o le whainga palota, toi teu teu. I o le asa whai atu le matou tala i tatou prisiti. E matou te langolango ina le wha moe moe. Le anga i tau o na alu numa le tatou malo. E lua me te tele o lo o awhia. Ia o le stala i lunga i whao ngā iai o pena whailangi. Ma teknolosi whanei o na pō. Ia e maise o le toe foi o leo le stala e whao ngā iai se tātou wha fau, po se system fau pe o na whiri iai le komisina malamatanga ruenga. Pau atunga lunga e la ngona umai sui o le nei maorta ma sui pal o le tātou fono. Ia e popole ai le taimi. Ona ua uti tātou taimi. A tātou toe manatu i le teimi ua sola i isi pālota i ua umanei. Whaleanga ina whale. Le tumu o le atunu, leanga o le atunu. E tuua i le teimi muri. E fiu foi le au whainga ruenga e tuli, e fiu e o atu. O le mafau au tātou a le suia. Ia o te alofa la i le. Fionga le komisina, ma lona ofisa. I whaleanga inga le kako whare fau le whakau mo whai. I le a fio mai matala au mai o le atunu. E fia au wai. O le mea moni ara fo i le pā i le tula fono tuai. E whaasala le tangata i le stala. Ta si le mea o lo iei tono le tātou tula fono. Ia, e te tau foi o na no fauta i eile atunu. Ia o whera e maua mai ei a whamamunga nā. Ia o le au te vai atu e lo tele a le whionga i le komisina. O le whaalia e lesi nā unga na whiolo uatunga lunga foi lea.
o te alofa foi mo whawhetei ai sui o le tātou atunu i tama whanau. Ai fou ia tala vou foi le tamaitai lea whai mai o ia o le programa. O lea nana tusia le tātou system ne. A whai la ua le leile la tō mai tau. No winga o lele lei i se toa se lau a whatai tai ai. Ai atu ulo i ai le se lau afi. O atu ngalunga la na. E whiorolo le mea obsolete o lai o ngā. Ai le anga le alua lo le tātou mea te ua crash le tātou system. Ai le i tau lau o le wha moi moi. A wā le mea monia. Sa tauna i ai nisi e fisoasoani whakonsale voi lea. Te iwa ai pe o le ale marasi anga o le mea le la tātou whaalango i ai. Upu masani ai o meu computer no te whaalonga i aso ia whatoa tau o mai. Carpets in, carpets out. O a mea tonu pawanga o mea mai whafo le masini. A wai whaatonu e tātou le masini. O le mea tunga lunga la lea. E le i whaataita ia mua. E le i whaapeo whao ngā i sesi atunu. Ai whaalango lango umatu i eile atunu o Samoa. Ai sau pole au ngā. I tarsia. Pea nong whai atu. E lango le tūra whonu. Ia o atunga lunga ngā. Ua whiangi system o whai ere tātou a whine lea. Teimi o sola. Ia, o fisili ia te tau on tātou fisili ngia. A whai ala o whataita i si tō se fulu, po si tō lima se fulu. Ia, tarsia ia. O la mātou tala lea i rau whionga le whongwhitalai. Me voi lea wanoa e mati ai lea ai o whinangalo i si o tū malo. A wā leo te vai atu. E pia lona lua au i le whasolonga le whasolo ai. O whasolonga mai anga i mai le vai monga tasi e tā milo whapea. A le pe la mea le anoa maa tasi ma le lua e whatai tai ai pere le. Me la le a whafonga mai se o tu malo. Ia, o ifo e lango le whamoe le la lata. O ifo e lango mo ifo e le stala. I le tātou whainga palota. Nei te ua whasalaina sto ina. Ia ona toe tele foi le i o nisi ngā luenga mulimuriana. Le foi talo atu i purenu o whioanga manu. Ia, o loutou tiute lea. Ia autou ngā rurue. Ina ia taulau o wha moanga. O whai ama tau so o le whono whawai. Whai matau le official whono whawai. Ia, pe o le a tere me o le a lafu atu le whono whawai. Ia e mānei a fwoi lea. O le tangata lai lunga le nisi fau lea. Pau lea o le tangata o le a manuia e mai le whono whawai. Tato nuu mai tu malo. Ia o i fwoi whaatino le tato le stala. I fwoi o rau talo atu. I te tauna whaumi si taimi e awa noa i le ofisa pēr malanga tu nui tua. Le ngai tele o tātou tangata. I whatoa mōna i awa noa i le a fiafi. Ma le nganga whaloalo o lo tausanga lea i a lea e la fuatua i le whionga le komsina. I teimi o na whalau loa ma. Au ale mea no whalonga longo lata mai nei. Ua iei si tangata o tailua pepa whanau le hewheo ai malatou. Ia, o tala no tamaua nei fo i le TV ma. Mea le ofisa o leo. Ia, tasi lea pōlenga e taunu sila le tarsia ia maua i teimi fo i le whai ei tātou fingerprints. Ia ma te pu ei tātou wata. Ina ia aua nei tūlai mai ni tangata e le stala whalua. Ia ae o le tūlanga le au te renga o le tūla whono lau whionga. Ia e lango tere ia ili matou tū malo. I le waai mamau. Ina ia laai luma le whamoe moe o le tātou atunu. Ia, manu ia le
tapo inga se matu tu malo. Manuia foi le pai o nei maota. I whaurulunga o mtanga ruenga. Ia e maise ia na ialo mwhanau. Ia whaafitai foi wa awai mai latou. Ia atono le a whao Sofia mo e luanga o le a fia whaipule umata maiti mo te neti o le tatu malo. Ia manuia lau whionga le whongfitalai. Ia soifua mo i manuia. Alo, whaafitai sao noa i lau whionga le sui mamalu. Ia, tasi fui sui matua le mauta. Ia, e whaingkafo ia lau sunga lufilufi. Ia, malo mo le tanoa. Whaafitai foi mo le soaswani tato tulafono e mese foi. Whala e au I tu malo mo le tato tunu ina ia ngaru bue whaatasi langolango le tato tulafono. Ia, mese foi whautuanga le komsina ma le ofisa. Ia, le lava wo ia le saunoanga ma le whautuanga ma le tima inga. Malo whaafitai. Ia, tarugai o tato o ma le tato tei malo. Lau whionga le whongfitalai. Ia, te tu. Paua si mele te I ua o tato malo lo e le I whaamala maina. O le whaai unga le saunanga a le sui whatoa a whaamawai atu nel to to. I tanga te lua asu whanau. O au lai lua asu whanau. A le asu whanau sa. I le o whaamamawina I pe pal malo. Malo o asu whanau si se. Na whai e tau tu uai I lalo lo matua. Wo makua kele a ke tau su e sa onga. Au tia ongai. E whai ala sko kele o tangata il matou taimi. E aka mai umai pe pelo. Ia so whanau ono mea palangi il whai. E olo iwa le toa onga. E a fia umai a intia Afrika atoa. E sa pulea palang. Ai le whaangala lo ua so whanau sa. La o lea so whanau wale walo ia. I pe pal malo. Lea o kana wawai. Alo? Ua tūro wa so whanau sa. O te toe inai. I le o whaangai na la le mele la. Ai ngā ke ua manatu le ianisi. O lea I mai ia le launga ia te au ele ai. O lea ia autou ia ka I koru pepe whangau. O lea whaonga uma. Ia? Ko whionga le whongwhitalai ono le. Ia? Tule mena o whionga. Saunoanga le teitai le tuangai. E leo leo tau tino le mesa o sa ili. Umi tele. Ona le whionga ni teitai le tuangai. E whamanatu whaatasi o maas whana. Aso se furu whao a pewila I tau sanga uma. E whiura whaatasi ele makeke. A le la wau loe nei. E se sere aso lau tau teitai. Teitai le tuangai. Tau wa aila. Alo? O la le whauringa le wamai. La le whatoa valu surun tau sang. A leu tau tino nei. Rongo inga wata wau kia lo hiva suru tau. Ia o manatu le wo manatu e tau na whaasa. O langa leu a sao no nei. E pe peloro na whanau. Langang walo. Ia, malo whaafitai. Ia, e au ngā fwori sutai e o tōla au matua le mauta. Ia, e le nganga I o launga alo filu fide ai e whaamaru lua tu lau whionga te te o le tuangai. Ia, whautuanga whalau I tele. E leo anga I sao atu. Se tulai mai sui. Ia le mesi leo tatou roa. Ele ia stangata a tō tōre nei laro langa. Ele ia o tatou ai o lau whamatalanga na whai atu lau whionga le whongawhitalai. O le tangata e lua pepa whana. Ia e leo sau noa le taitai ma le tamao le nei tu. Le e lua o nasu whana. E se mamao ala mea na e lua. O le sa mato awai. Le whamanatunga o lo nasu whana mo I lea. Lata mai nei ia. Ia ai. Malo? Ia nganga nala u whionga whongawhitalai. Ia, malo whaafitai. Ia, taru ai o leo tātou taunu, tātou malo longa masani o tai ao. Mele la whatati ese ngā rua ngā whunau ao, mo le malo longa o tai ao.